Vaskrsi ljubavi, u kalendaru slovo sveto i posle života život. Pogledaj, i jorgovan je procveto, sve na sreću miriše. Otvori onaj ormar stari, uzmi jelek, a ja ću haljinu veženu, kad ljudi u crkvu krenu, da pođemo s njima. Moje srce pravoslavno, što biješ u grudima, podeli danas ovu radost sa bližnjima, sa ljudima. Vaskrsi ljubavi, osjećaš i samo lepotu ovog dana, Isus je sa nama. Čuješ li pesmu što s neba dolazi, a to nikad ne prolazi, i nek nam u veselju bude sve, Hristos vaskrse. Vaskrsi ljubavi, u kalendaru slovo sveto.